saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kana wa matukũ 29 ma mwei wa kelĩ. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, ĩndĩ twĩambĩĩa twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Raila easya ma president ma nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua meũmũkwata mbau kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa. ODM ndĩmũkwata mbau mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kũkũlya Kalonzo na kyama kya Wiper mamanthe nzĩa sya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui kũvyaĩa itheka ndeto sya kana ve amwe ma amemba mavetiwe nzamanĩ ya mbunge ĩĩ. Na mwĩĩ wa ũla mũndũũme ũlikile silanga wa kwa ũkũ kũya Matũngũlũ kumw'a nĩ athambĩi me mũamba na maovisa ma mbanga kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla namba itũ ya SMS ĩla nĩ 23915. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo nũkwĩthĩwa aikwata mwanya wa kwĩthĩwa no we mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa ya AU. Aineenea kũya nthĩnĩ wa sub-county ya Kitutu Chache, kauntinĩ ya Kisii, Raila nĩwaweta kana ma president ala me nthĩnĩ wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua ya Africa kana East Africa Community nĩmathanĩte kwĩthĩwa maimũkũnĩa kula, kĩla ũkũweta kana nĩkĩmũnengete mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa kũkwata mwanya ũũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo na ũla nĩ Lina Mũsangi. Oneenea kĩsionĩ kya Marani, Kitutu Chache North nĩ kauntinĩ ya Kisii, mũtongoi ũũ wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga nĩwaweta kyalo kyake kya kwĩkaĩla kĩvĩla kĩnene vaa ĩlembetanĩ ya Africa AU ta kyalo kĩkwetwe mbau mũno nĩ ndongoi kĩvathũkany'o katĩ wasyo mũsumbĩ wa vaa nthĩ ya Kenya William Ruto, mũnyanyae wa Uganda Yoweri Museveni, Salva Kiir wa South Sudan, Mama Samia Suluhu wa nthĩ ya Tanzania, Mũsumbĩ Cyril Ramaphosa wa nthĩ ya South Africa. Ũthingĩlĩĩlo nũkũendeea na kũneenany'a na asumbĩ kĩvathũkany'o no kenda kũmũtw'ĩka mbau savalĩnĩ ĩĩ. Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa sawa? Ruto vile vile akaja pale, alikuwa vile vile na shughuli pale. Akakutana na yeye. Akamwambia, "Hata wewe nataka kura yako." Wakakubali, yeye na Museveni, ya kwamba watanipiga mimi kura. Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi. Sawa sawa? Sasa mimi wiki ijayo hii mimi naenda kuonana na Kagame. Kagame vile vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa Bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote, Afrika Mashariki yote nataka kufyeka. Odinga nĩwaumbũla ta ũkwĩthĩwa ate na mũva nthĩ ya Kenya ũthingĩlĩĩla kana akakwatĩkana vethwa na vata wake, na mũno wa kũtetea ene nthĩ ma Kenya wethwa akakwata kĩvĩla kĩĩ kya ngwatanĩo ya Africa. Sasa mimi niko na nyinyi. Baba haendi mahali. Ndio sawa sawa. Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tu na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa, si mimi niko hapa. Na mkinitaka kwa kazi ile ingine yote, mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hii ya wananchi. Sawa sawa? Na tunataka tutembee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vile vile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele. Yale ambayo tulikuwa tumesema tutafanya, mpaka tufanye. Ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kisii Simba Arati nũkwatie mbau ũneeni wake mũtongoi ũũ wa kwathana kũmũkwata mbau o kũlĩ ndongoi kĩvathũkany'o mũkwate kw'oko Raila, na kenda kũĩkĩĩthya kĩeleelo kya ũkwatany'a nthĩ sya Africa kĩmaendeeo. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnyanyae wa kaunti ya Migori, Ochilo Oyako. Baba, nataka nikuambie, kwa sababu wewe utakuwa rais wetu katika Afrika, ongea na Mheshimiwa Ruto kwamba hawa ambao ni watu wake wanaharibu, wanatusi uongozi wa katiba ambayo imepeanwa. Lakini nimeamua, kama ni jera, siwezi rudi nyuma. Kama ni pingu, siwezi rudi nyuma. Hii miaka yote hapa Kisii mumesimama na baba akiwa kiongozi wetu wa ODM, na pia kusimama na chama cha ODM. Baba, we encourage you to get that seat. You will be the first Kenyan, the first Kenyan to be sitting on that seat. And Kenyans are Africans, and Kenyans deserve that seat, but you deserve it as the first Kenyan to sit on that seat. And as you go for that seat, Baba, sisi wale tuko hapa will always defer to you. Unajua, kila mtu hapa Afrika ni lazima aheshimu babake. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo baba, si mmekubali hata akikaa kwa ile kiti arudi atushauri? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Kawaya nĩwaumie ũkũlyo kũla kwĩ ateti kuma kyamanĩ kya Wiper matongoew'e nĩwe Stephen Kalonzo wa Musyoka mamanthe nzĩa ĩngĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vaya mwakanĩ wa 2027. Kũatĩanĩa na Kawaya nĩ kana kyama kya ODM kĩkethĩwa na vinya mwingĩ kũmũkwata Kalonzo mbau vala meweta kana kwa oyu silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee kwĩthĩwa yĩimũkitĩa Raila atw'ĩke mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa, na kĩĩ kĩkethĩwa kĩ kĩtumi kĩnene kya kwĩthĩwa Raila kana ngalĩko ya ODM ĩyĩekea kũla kwĩ silikalĩ. Tũelew'e mbeange nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Kawaya aithokya ũnyanya ũmwe wa Ruto na Raila nĩwalũmĩlĩĩlya kana ĩĩ nĩ ndũũ nzeo, na ateti kuma ngalĩko syelĩ ala meũleana nayo nĩmaĩle ũmantha ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Ĩngĩ nĩwaweta ũteti ũũ ũendee wa kũmũkũnĩa maleve Raila kũlika ũtongoinĩ wa AU wĩna kĩanda o na vanini na mĩthyũmũ ya handshake. Maybe kwa ĩvinda ya mbee, I have a feeling that Raila is doing the right thing. Lakini siasa syĩ vinya nũndũ ũka ũkethĩa andũ ala maleaa mũno Raila aithengeanĩa na Ruto, amwe mamo nasakũe na mena ivĩla syoo, na mayenda nake Raila aisamĩla o vandũ. Ũka wĩthĩe angĩ ala twĩthaa namo na president, ĩla mũndũ e na kĩvĩla kyake, na ndeenda nake mũuo ũka. Nũndũ meona mathengeanĩa, ivĩla syoo nitonya ĩtha syĩ katika threat. Raila anewe mwanya asamĩle vandũ. Nũndũ yu, it has been long, na onake no atongoesye o kĩndũ. Na ketha nĩmekalile nthĩ moona ndũũ ĩsu ĩtonya ũmatethya melĩ, mũsumbĩ oona e o nũndũ wendeew'a ũthengeanĩa na Raila naw'o. Nake Raila oona kĩvĩla kĩu ũkwenda kya AU kĩitonyeka Ruto atevo, kana Ruto ena contribution ũtonya kwĩka. So let it be. Aele metĩkĩlw'e masonge na ũsiano woo. This is not handshake. AU does not work in Kenya. AU ni an independent thing totally. Na kwoou andũ metĩkĩle na thooa ũsu. Kwĩanana na Kawaya, nĩ kana woo nĩ kwa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na aatĩĩi make ala methĩĩtwe maimũsukuma Raila atangaase Kalonzo tosha, vala ũkũweta Raila nde na mwanya ĩngĩ kwĩkony'a na ũteti wa ũlei oyu mbee ĩvindanĩ na ĩtina wa kula nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027. Raila we ni smart mũno katika siasa. Tayari we aendee ona negotiate nzĩa syake na kũmantha ũndũ maendeeo meũthi kwake, na move ala maang'ĩte na makoti make measya ti kwa Azimio, nao group syonthe niendete na ũsecure development katika region syoo. Kwa mfano, Wiper yovu yeteelete miracle yahappen. Ĩ miracle yauma va? Etha Raila nĩwende nayo master wenyu na nethengeanĩa silikalĩ kenda maendeeo kwake makwatĩkane. Akamba maikakengwe mewae mũndũ ekae twĩtw'ĩke opposition. Aĩ yu nũndũ Raila nĩwathi, aĩ yu Wiper leader akoka kwosa ũsumbĩ. Nenge wose ata? Yu we wona Raila atetheew'a athi AU nĩ mũsumbĩ, Na ayũka vaa ũkambeini against mũsumbĩ. Either akambeini nĩ kũsupport o mũsumbĩ kana asye yu ndĩkũnaa siasa. Na aishughulika maũndũ make. Nao vaa yu kũitw'ĩka ĩta kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Ũkamba wĩ w'oka. Kĩva? Kawaya, na ũla ĩngĩ nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA, ewete kethĩwa ĩsavu yĩ laisi mũno kwa aatĩĩi ma ODM nthĩnĩ wa kula inene syũkĩte kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto, kumanwa na maunĩko ala makwatĩte ĩla maathũkũmana kwa vakuvĩ na President William Ruto. Yu, ũ Raila akakola isiasa kwa mfano, na asya wathi AU. Wona andũ meuma na kũya Nyanza, makrosi. Aĩ nĩkwĩtha ve ĩvinda ĩmwe Wiper leader wa supportie Raila. Kũtw'ĩke yu meũka, Njaluo syũka support Akamba kwa ũsumbĩ. Weewie kwa we. Ko vatonyeka nũndũ ĩ. Yu Njaluo ũndũ nĩneewie ineena, nĩneewie yasya yu, ũkw'a Kalonzo ĩ wa supportie Raila, lakini amũsupportite masavalĩ kadhaa makombũka vathei. Lakini Ruto no wa supportie Raila atw'ĩka prime minister mombũkaa kĩndũ. Na Ruto akw'a atotonya support Raila akombũka na AU. Yu mayĩkũlya yu wa supportie Raila mombũka vathei. No ũmbũkĩte atũindo twĩlĩ, ũla ũkwĩthwa kavaa nĩ wĩva? Na nũndũ tĩ tene, yu ve myaka karibu ĩnĩte ndumwe. Waĩva mwĩkalĩ mwĩ swallow pride o kidogo na mwĩũka tũthũkũme. Nĩwakũlya aatĩĩi ma kyama kya Wiper maikethĩwe na kĩũyũ ethĩwa Raila ndakamakwata kw'oko savalĩ nĩũkĩte ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta kĩwanzanĩ kya ũteti kyusĩe masavu maingĩ, vala wakũlya Akamba mavingũke metho. Nĩkwĩthĩwa kĩla ĩvinda Raila wathengeea silikalĩnĩ, Kalonzo na aatĩĩi make matiawa ĩtina matena kĩndũ o na kĩmwe kya kũunĩka nakyo. 2027 yĩsa ũvika, ũũ Raila akethwa ate siasanĩ. Ndũkese ũkengwa nĩ mũndũ kana nĩ automatic kana Wiper nĩyo yĩna presidential candidate. Ũkoona mbee wa andũ atano maũngamĩte o mayenda. Azimio ĩkatilĩkanga. Makaana kĩla mũndũ akombũkaa na kura 1000. Na alafu also, tũikekie siasa ngoonĩ. Ve mũneeni ũmwe waneenie asya, "Vetangai siasa ngoonĩ vyũ, siasa syĩke o mavũinĩ." Kenda waneena wakoa, ketha wĩvĩtũũkanĩsya wakoa ikauma ikavalũka kũya. Kwoou ma realize ona ũla mũndũ wĩthaa aneenie o, aneena o, aneena o. Ethwa Raila no ũũ ũnaneenaa naĩ ũu ĩũlũ wa Ruto. Na yu nake Raila nĩmwonie maikuĩtwe nĩ ngalĩ ĩmwe nĩ Museveni, back seat ena mũsumbĩ, Raila vaa mũsumbĩ nake Museveni nĩwe ũtwaĩte ngalĩ, na mayĩtana yu o brother kwa mũthemba. Na nĩkyo wonaa ĩvinda yonthe Akamba tũyũkotielwa vandũ. Na vate masavu maseo, Raila ũkaũmbũka na ithyĩ ona kĩndũ, lakini aa angĩ, nũndũ mataa kũatĩĩa Raila blindly, moka ũtiwa vathei. Yu ti auma shiwa vathei. Raila ti ũendee na ũmantha ũnini, Africa Union, and things will never be the same again. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Mĩgwani Harrison Maluki vamwe na mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩsu Alex Nganga nĩmavyaĩa ĩtheka maũvoo ala manawetete nĩ amwe ma amemba ma mbunge ĩsu ya Kitui kana ve na nguthu ya ma MCA manaumisw'e komitinĩ sya mbunge ya Kitui. Aineena na vilingi wa maũvoo, Maluki nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkĩthĩĩtwe kĩiendeesya ngalĩko ĩmwe ya amemba mayo na kwenda kũvinyĩĩa ala angĩ, vala wathing'ĩlĩĩla kana nĩwe ũkwatĩĩe mwanya wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu mũvaka ĩla koti wĩumya ũtw'ĩo wa ĩkoani yĩu. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Harrison Maluki, MCA wa Mĩw'anĩ ĩla ĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ĩngĩ ũla ũnakwatĩte mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, ndanaveta amwe ma amemba ma MCA kuma kyamanĩ kya Wiper myanyanĩ ya komitii sya mbunge ya kaunti ya Kitui, o tondũ amwe ma MCA kyamanĩ kya Wiper manawetete. Maluki nĩwaweta kana spika Kinengo ndaĩ na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ĩtambya yĩu, na ũsu nĩ ũtw'ĩo wa kyama kya Wiper. Kwenda kũsũngĩa amwe ma aheshimiwa ala maneenie twĩ mũthenyanĩ wa ĩyo na kwasya spika wa mbunge ya Kitui nĩwĩthĩte aimaumya komitinĩ. Na kĩno nĩkyo ngwenda kũtavya andũ ma Kitui. Saa ingĩ twĩ atongoi nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa tũneena ndeto syaw'o tũte kũkengana. Nĩkwĩsa kwĩthĩa wasoma mĩao yitũ ya mbunge, spika ndena vinya wowote, kana ndena vinya w'onthe wa kumya any member katika komitii ya mbunge. Ũsu nĩ wĩa wa ũtongoi wa syama ila sitũ twĩ naw'o vano mbunge, lakini ti wĩa wa spika kumya members katika committees. Kwoou nyie nenda ũkũlya aheshimiwa wenzangu ala tũsakũĩtwe namo vano na ala angĩ molote katika mbunge ya Kitui, ĩla tũkwĩthĩa tweke kũ misinform public. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ kyama kya Wiper kwa kĩla aweta kana kyama kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩyendeesya amwe ma amemba makyo na kwenda kũvinyĩĩa ala angĩ, vala aweta kana nde na ĩvĩtyo aivetwa mwanyanĩ ũsu wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na aweta kana nũkũendeea kũkwatĩa mwanya ũsu mũvaka ĩla koti ĩkumya ũtw'ĩo wayo. Vena ngusanĩsyo katika ũtongoi wa kyama kitũ kya Wiper. Nyie ta majority leader nasakũiwe nĩ enzangu ala twĩ kyamanĩ kĩmwe. Ndikwĩkwatya ta ve ũndũ o na ũmwe neeka mũthũku ũtonya kũwarrant kumw'a ta majority leader. Na kĩla ndonya kwasya, inyw'onthe mwĩ masakũe kyamanĩ kĩmwe mwaĩlĩte kwĩthĩa mũnengwe equal treatment, kana ũkwĩsa kwĩthĩa inyw'onthe nĩmũnewe wĩananu. Na kĩla ndonya kwasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtwonete ũkwĩsa kwĩthĩa ũtongoi witũ wa kyama nĩtũkwenda kwendeketheesya ngalĩko ĩmwe, nĩkwĩsa kwĩthĩa ithyonthe twaĩlĩte kwĩthĩa tũtreatwa the same. Na bado ninyie majority leader wa County Assembly ya Kitui, na ngwasya nĩngũendeea kũthũkũma mbunge itũ ta majority leader. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbu nĩ MCA wa Mĩambanĩ na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Alex Nganga, vala aweta kana vena nguthu ya amemba ma mbunge maendee na kũvũa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo, vala aweta kana methũkũma me mwamba na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui. United, we support our speaker and we support others people who support us. We even had people call our senior, our speaker, names. For us, and myself as a minority leader, I want to affirm the speaker has guided this assembly this far so well. And from there, we will continue doing what we're going to do, because the speaker has got a political life outside these gates. And you can never challenge him on that. He has got his own political affiliation. Like they also, I'm saying, Wiper will get 0 out of 40. So I inverse what my boss told me, but outside there, because here is my boss. And I want to retaliate and say this very clearly. The speaker has been very impartial on operations of Kitui County Assembly. He gives us opportunities all, whichever party you belong to. And as long as you follow the law, as long as you convince other members. Ĩngĩ Nganga nĩwaweta Spika Kinengo nĩũngamĩte ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nesa, na maũndũ ma ũteti nĩmaĩle kũvetwa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwĩĩ wa ũla mũndũũme ũlikile silanganĩ wa kwa ũkũũ kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩwaumw'a nĩ athambĩĩi ma kwĩyumya matetheanĩsye na maovisa ma kũkitana na mbanga kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Ene nthĩ aa nĩmaumie wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe thĩna wa kwiwa kwa silanga ũsu, o ũndũ ũmwe na kũseũvw'a kwa nzĩa nzeo ya kwĩsĩla nĩkwĩthĩwa mesĩlaa ngũtanĩ sya silanga ũsu, na nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ moo. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na mũnini wa kĩvũ wa kĩsio kĩĩ nĩ kana mbanga ĩno ĩkĩtĩkie masaanĩ ma wĩoo, na vala ũũ ũtiwe nĩ thayũ ena mũnyanyae mevĩtĩlĩte ũtee wa silanga ũyũ masaanĩ ma ũtukũ, na ũmwe esilya kũthambĩa ateo asyũka na kũlika kĩw'ũnĩ kĩĩ vala waisya thayũ wake. Kwĩ mũthenya wĩoo saa, ũtukũ wĩoo saa 8, nĩtĩkwatie mbanga ya ũmwe wa ene kĩsio etawa Kaloki wa Mũtinda, na nĩmesĩile o vakuvĩ na silanga yĩtawa Kwokũ Dam, na unfortunately nũsiũũkie alika na aasya thayũ wake. Ĩtina wake ũu, ene nthĩ nĩmoombana vo masaanĩ ma kĩoko nginya mwendonĩ wa saa 6 sya mũthenya, vala matetheanĩsya na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ma kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kũmantha mwĩĩ wa mwanake ũyũ. Na ĩtina wa kĩthito kyoo kya kũũmantha mesa ũwona na kũumya na watwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ yaku ya sivitalĩ wa Level 4 wa Kangundo. Nĩtawasiliana na kaunti na nĩmatũma maovisaa ala nĩ ma kũrescue nĩ kana mavikĩĩe kũtũtetheesya tũtonye kumya mwĩĩ ũsu wa mwana ũsu witũ. Na nĩasya nũseo, nĩkwĩthwa tũendee nesa, community nĩya respond nesa, na ve ala mamanyĩie ĩ silanga, nĩkwĩthwa nĩmesĩ kũla kũliku, kũla matonya kũlika makatetheesya maovisaa ma kaunti nĩ kana tũtonye kumĩlya mwĩĩ ũsu. Ene nthĩ ma vaa maelesya kana vethĩtwe na thĩna wa mĩtambũkĩle, kwĩthwa nzĩa ya kũinganĩsya isionĩ ithi yĩthĩawa nĩ ũkũta wa silanga ũyũ, na yu ũtatonya kwĩsĩlĩka nesa, na mũno mũno vethĩawa na thĩna yĩla kwĩna mbua. Ene nthĩ maitiũka na maendee na ĩkĩa mathaũ moo mũisyonĩ kũlika kĩw'ũnĩ kĩĩ. Na nĩtweethwa na ĩseso ya kũmantha mwĩĩ ũla ũlikile mwendo wa saa 6 sya ũtukũ, na nĩkũlya ngavana kwa ndaĩa syonthe asisye ũndũ ũkwĩka na nzĩa ĩno nĩ nthũku vyũ, atwĩkĩĩe kalavati na aitũseũvĩsya nĩ ketha andũ maitũ maeke kũlika vo, twĩthe twĩ mũuonĩ na tĩyaanwa na mbanga na mĩisyo. Kwoou nĩkũlya ake atonye kũfence silanga ĩsu vatonyeka. Nendasya ũmũnthĩ nĩtwakĩtĩkĩwa nĩ mbanga, nĩtwasya mwana yuthi ũla twĩmũtengemete, ũla wĩthĩiwe alika silanganĩ. Na nengĩ nenda ũkũlya ngavana, nĩkwĩtha silanga twavukũĩa we tũtethye, mamanye ũndũ momĩka silanga ĩtũtethye, lakini twĩthĩa tũikwaĩsya mathayũ ma endwa maitũ. Twendete masukulu, angĩ twendete kyumwa, twendete maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, na nĩvo ngũkũlya voswe ĩtambya ya mĩtũkĩ tũvikĩe na kũseũvĩw'a nzĩa ĩno. O ta ũu mũnini wa Kivu wa Mũthũanĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kũeka ũthengeea kũla kwĩna masilanga isionĩ ila ingĩ. Kũlya ene nthĩ kũendeea na ĩsũvĩana na mbanga na mĩisyo, no ta ũu namo asyai kũendeea na ũsunga amanyĩw'a kana syana kũla syĩkwĩkala kana syĩũtindĩla. Na kĩla tũtonya kwasya, twĩasya masilanga mena kĩw'ũ kingĩ, nĩkwĩthĩwa ngavana witũ nũneekie nesa atũseũvĩsya masilanga na mena kĩw'ũ nesa. Na yu saanĩ ũũ nĩkwĩthĩwa syana sitũ nĩsyũkie mindi, tĩkũlya asyai onthe mavikĩĩe kũsũvĩa syana, wĩse ĩthĩa kana vala kaĩ, mũsyai nĩwĩsĩ vala kaĩ. Na andũ aima o namo maikese kũ take things for granted, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ nĩ mũisyo mũnene, na mũndũ aĩle ũthaũka o na kĩw'ũ kĩla kĩ kalaĩnĩ, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kĩla kĩ masilanganĩ ala tĩnenzĩiwe nĩ kingĩ mũno, na mboya sitũ nĩtĩsũvĩe kĩw'ũ nesa tĩteũthaũka nakyo, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kĩ mĩisyo mingĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũthũanĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyoketheea twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Ebu amuka mbaya. Wewe kwani huoni vile huyo dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga, ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Namba ya syana ila itũmĩkaa kũthoosya syĩndũ ũtee wa malelũ mũsyĩnĩ wa Mombasa yĩwetwa kwĩthĩwa yongelekete mũno, o vala ũkya wawetwa kwĩthĩwa wothotheete vanene syana ila syĩ ĩtheo wa myaka 16 kũlasimĩka kũthũkũma. Gabriel Kitili, na ũla nĩ coordinator wa maũndũ ma syana silikalĩnĩ nene na ũla ũũngamĩte kaunti ya Mombasa, nĩwaweta kana mwaka mũvĩtũku silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩnalivotĩte syĩko mbee wa 5,000 sya syana kũnyamasw'a kĩ ũthũkũmi. Na ĩndĩ livoti yake Angelina Musee, mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyetete vamwe ene ianda maũndũnĩ ma kũtetea haki sya syana, coordinator wa maũndũ ma syana silikalĩnĩ nene na ũla ũũngamĩte maũndũ ma syana vaa Mombasa, Gabriel Kitili, nĩwaweta kana mwaka mũvĩtu nĩkũnalivotiwe syĩko 5,000 sya syana syĩ ĩtheo wa myaka 16 kũnyamasw'a kwa kũthũkũmĩthw'a syĩ nini, na mũno mũno kavindanĩ kala kwĩ mĩthũmũo na atalii me aingĩ, vala waweta kana nĩmakũthũkũma me mwamba na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana syĩko ii nĩsyooleka. Mambo ya child labor hapa Mombasa yapo, lakini kwa our data hayajaripotiwa sana kwa sababu is very low, lakini generally child issues zote zimeripotiwa, na kama hapa Mombasa tuko na around, per year we are getting around 5,000 cases which are reported, and that, hiyo ni kwa sababu ya ushirikiano wetu na jamii. Tumejaribu kusensitize jamii tuweze kushirikiana na wao. O na ũu wĩ vo, nũkũweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩthũũkya na kũta syĩndũ malelũnĩ, o vamwe na ingĩ kũtũmĩka kũvoya nĩ kana kũkwata kya kũya, ũndũ ũla ũkũweta nĩwĩkinyĩĩte mũno. Hapa tuko na two major categories of child labor. Mojawapo ni child street begging, na ile ingine ni hiyo kujaribu kuuza njugu hivi. Now, street begging is a real issue in Mombasa County because most of the children who are doing that work are as a result of from the street families. And the street families in Mombasa, sometimes they increase, sometimes they go low, depending on the seasons. Like during times of tourism, high tourism, like in the months of holidays, they increase because they know there are many visitors here and they come to beg. And then other areas, they are a bit at level. So we deal with cases, case by case, and we are also partnering with the county government. We have a committee on the street families, which we are still looking at how we can be able to address the issue of the street families in Mombasa. But even as we do that, remember we have a Street Families Rehabilitation Trust Fund, which is a national fund, and we are waiting for them to come up with a design program which will help us now deal with the issue of street families all over the country. O na wĩ vo, kwĩanana na Grace Mbanya kuma ĩkundinĩ ya kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi kana International Labour Organization, nũkũweta kana syĩko mbingĩ sya syana kũnyamaasw'a kana kũthũkũma syĩ nini syothothetwe vanene nĩ ũkya na kũatĩĩa syĩthĩo, vala waweta kana nĩmakũthũkũma me mũamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmaminana na syĩko ii nĩ kana syana syĩthĩwe syĩ ũsũvĩonĩ na kũkwatĩĩa masomo. A lot of what pushes child labour in this county and the surrounding counties at the coast is the cultural and traditional practices of most of the communities who do not very much believe in education, but also because children are a cheaper form of child labour, but also because most families are poor, and because an additional form of labour increases the income of the families. And O na wĩ vo, nũkũweta kana kũnyamaasw'a kwa syana kwa nzĩa sya ũthũkũmi kwĩthĩĩtwe kwĩkinyĩte mũno maũndũnĩ ma ũĩmi, vala syana nini ilasimĩthĩsw'a kũthũkũma vandũ va kwĩthĩwa masukulunĩ, vala waweta kana nĩmekũkwatĩana na mĩvĩa ya kĩselikalĩ na ĩte ya kĩselikalĩ kũseũvya mĩao ĩla ĩkũsiĩĩa syana kũthũkũma syĩ nini na kũĩkĩĩthya ũsũvĩo wasyo. Are also finding that agriculture has more numbers of children in child labour. And I think that's obvious because for our region, the sub-Saharan Africa countries, most of them are agriculture-based economies, and so therefore it is no wonder that we have more children in agriculture. When we come to Kenya, it's very, very difficult for us to be able to tell you what the statistics are, because the face of child labour has changed over time. We used to be, I think a few years ago, about 1 million children in child labour, but I wouldn't say what it is now because there has been the impact of COVID, which must have pushed the figures even higher. We are currently undertaking a child labour survey, national survey, which will give us, you know, at least more, you know, more appropriate data. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, sivitalĩ wa Level 2 wa Ndundune kũya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩ ũmwe ũtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na kwĩthĩwa wĩ mũvakanĩ wa kaunti kana wĩ mũvakanĩ wa Matũngũlũ na Kangundo. Ene nthĩ ala matũmĩaa sivitalĩ ũũ nĩ mbee wa 7,000, na ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũthũkũmi na ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yu yeteelwe kũvingũa mũlati wa nyũmba ya amwaitũ kũtetheka na kũola mũio mũito wa ala matambũkaa kũasa kũkwata ũiiti kana kũtetheka. Na ĩndĩ ũũ waumbũlwa nĩwe mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũũ, Ndakĩtalĩ Nzilani Mũsaũ, na mũũngamĩi mũnene wa wodi inya ila syĩ ngalĩkonĩ ya Kangundo, Moses Mĩtaa, ala matambũka sivitalĩnĩ ũũ kũkunĩkĩla mũlati ũũ ũndũ ũendee. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũyũ wa Ndundune aelesya kana mũlati ũla ũendee na kwakwa sivitalĩnĩ ũyũ wĩthĩwa wunĩko mũnene kwa ene nthĩ, kwĩthĩwa vethĩawa na thĩna mũnene na mũno mũno kwĩ amwaitũ ala mokĩte ũtetheka. Na nenda kwasya kana sivitalĩ ũyũ nũũserve andũ aingĩ, nũndũ ta target population ya sivitalĩ ũyũ nĩ andũ 7,500 ũu, ĩla tũnengetwe nĩ Bureau of Statistics. Na nĩw'o nĩtwonaa andũ aingĩ vava, na iveti sya ndũa ĩno, o twĩsĩ nesa Ndunduni yĩ mũvakanĩ wa Matũngũlũ na Kangundo, na vai sivitalĩ ĩngĩ yĩ vakuvĩ. Kũnenevw'a kwa sivitalĩ ĩno ĩthe ĩna project ya maternity nĩ ũndũ mũseo na ũtethyo kwa iveti sitũ mĩsyĩnĩ. Amwe mailasimĩka kũthi kũndũ kũasa kũkwata maũndũ ma ũiiti kana kũtetheka na kũtia sivitalĩ ũyũ. Ateo ũyu waĩlw'a wĩthĩwa ũtonya ũmathũkũma nesa na ũkwata ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla wĩ isionĩ sya Matũngũlũ na Kangundo. Twĩ na ũtanu mũnene wa kũkwata project nzeo ĩno mũkwona vaa ĩtina witũ, ĩla nĩ project ya maternity twakĩiwe ta community ya Ndunduni. Na project ĩno yĩna maũndũ maseo nũndũ yĩna capacity ya itanda inya sya iveti ila siũsyaa, na ona nĩ mbĩkĩe ĩkekĩwa mbika kĩw'ũ. Nĩ project nzeo ĩseũvĩtw'e na yaĩlĩte na ĩtonya ũtethya mwene nthĩ kũkũ, na nĩtũũtũnga mũvea mũno. Na ũndũ ũngĩ nĩ kana Nĩtũũthuthya ĩngĩ ene nthĩ matũmĩe sivitalĩ ũyũ, nũndũ Her Excellency Madam Wavinya nũtũseũvĩsye sivitalĩ nzeo. Tũmĩtũmĩe nĩ kenda ĩtonye kũtethya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Moses Mita aiweta kana maũndũ kĩvathũkany'o ma mĩthũkũmĩle ya sivitalĩ ũyũ nĩmaendeea na kũkĩla, na maũndũ maingĩ namo kwaĩla, sivitalĩ ũyũ wĩkwatĩw'a kũendeea na ũthũkũma ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩwaolanga thĩna ũla wĩthĩawa vo wa kwingĩva kwa awau nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kang'ũlũ Level 4 na masivitalĩ ala angĩ. Ene nthĩ ma kĩlio kĩĩ nĩmekũendaa vaasa mũno, na nĩmwĩsĩ syĩndũ isu. Vata ũsu nũtonya ũka ta emergency kana masaa mathũku, na ũyĩthĩa sivitalĩ wa Kangundo wĩ vaasa. Amwaitũ yu nĩmeũvikĩĩa na kũtethekea vakuvĩ na kĩlio kya kwoo. Mũvea ũngĩ nĩ kwĩthĩwa ĩla maternity wing ĩno ĩkũvingũwa, sivitalĩ ũũ naw'o wĩtha waneneva. Yu kwa oyu nĩ dispensary, ĩla ona athũkũmi ala me vaa nĩ anini, na ĩla tũũvikĩĩa kũvingũa wing ya maternity, sivitalĩ ũũ ũkathũkũmaa mũthenya na ũtukũ. Kwoou maũiiti onthe meĩtha mavikĩĩa kũthũkũmwa mũthenya na ũtukũ, na ũyĩthĩa matakĩtalĩ mongeleka, nao nũndũ vaa ĩvokaa andũ aingĩ mavika nĩmatetheka. Even funding kana mbesa sya ũthũkũmi ila syũkaa sivitalĩ ũũ niũvikĩĩa na kwongeleka, na kwĩsĩla nzĩa ĩsu nĩnĩsĩ maũseo nĩmeũvikĩĩa kwĩthĩwa kĩlionĩ kĩĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aimenda nĩ kandalasi ala manengetwe maũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku kũthũkũma matena kĩkono, no kana ĩngĩ kwaĩlya ũthũkũmi na kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe ala malanĩtw'e nĩmatethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ĩla yĩanĩte. Nĩngwenda kũthuthya contractors ala meũnengwa mawĩa nĩ silikalĩ wa Ngavana Wavinya wa Ndeti makavikĩĩe kwosa noito ũthũkũmi wa ũla manengetwe. Nĩtũngĩa mũvea contractor ũla wĩ kĩlionĩ kĩĩ, nĩkwĩthĩwa o tondũ mwoona nĩwakie sivitalĩ mũseo, standards nĩ nzeo, kĩw'ũ kĩ vo, kũla itanda syĩ kũka kwĩthĩwa vena myanya na syĩndũ syonthe ila syaĩlĩte kũendany'a maternity, contractor ũsu nĩwĩkĩie. Kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masaku, nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwamenda asyai mekonie mũno na kũea syana syoo mateũilekeleelya athũkũmi nĩ kana sikelikye nthĩnĩ wa mĩtuo ĩla matekwenda. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩsomo na kũnenga mĩthĩnzĩo amanyĩw'a ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KCPE mwakanĩ mũthelu wa 2023 sukulunĩ wa mũsingi wa Our Lady of Queen of Peace, ũla wĩ Katangi, Mwangangi aweta mĩtuo ĩte ya kwendeesya ĩla amũika mekwĩkonĩa nayo yumanĩte na ũvalũku wa aingĩ ma asyai kũtia kĩanda, kana kũtia kĩanda kyoo kĩnene kya kũlũnga na kwoneleelya syana mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Have that responsibility. Finally, hawa wazazi, mimi naanzia na mimi. Nimesema when you are pointing a finger, start with yourself because more others are pointing back at you. Wazazi wenzangu, hii pesa tunatafuta, hata ukipewa ulimwengu huu wote, haitatosha. Not at the expense of your kid. Tafadhalini, hiyo tutie jukumu, tuitie maanani sana. And we will not have the kind of generation that we have now. From Mombasa, we are talking about a menace of drugs in this country. Watu wanauzia hawa watoto madawa, wanaanza kuvuta sijui nini, sigara, bangi, na ingine mingi. If they had this kind of modeling and where parents are united together with the teachers, we will have a very good futuristic citizens, very responsible citizens. Tusimame tuwakaribishe. Na ĩndĩ mũthya tũikunĩkĩla maũvoo makonetye mathaũ, timu wa Liverpool nũtandĩkie timu wa Southampton mbao 3 kwa